Hello bayasong, norok bahai tongbai? Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongmani hwnwi. Chwng sai mano forest recruitment portal o thangwi jara apply khainai rok. Obo hai khe 31st jora twi last apply tongnai. Tini choli tongo 28. Tei omo hai kheno kwtal update phai sokphaijak. Language select ma khlainai eba Bengali eba Kokborok. Obo hai khe norok swkang puila ma thangnai, jephuru norok login khlainai, login khaibai pai OTP rwui yakui obo hai khe ongkhornai swkang. Tabuk oro abo hai khe nukjak phainai application number, application number orobo application number ni phainai post name, application name, mobile, status, action. Action jaga o thani, o action jaga thani, action jaga thangwi norok oro view jaga ma thangnai. Norok tomungno duita apply khai tongkhai, forester bai forest guard. Norok forester o thani, forester thangwi view o thani, hai khe view sindi, view sinkhe omo hai khe phainai, omo hai khe phaikhe tola o thani, tola o thangwi je oro o edit application, edit application hinwi mannai, edit application, o edit application o oro o ma hapnai, oro hapdi, o edit application ma hapnai, hai khe hapdi, ang norokno phunugwi tongo, oro khe hapnai, oro phainai, abo hai khe edit application no hapkhai tola o haidi, tola o hai khe norok oro option nuknai do, oro o option nuknai, eko obo phunuknai norokno, eko oro tamo sanai di, "Are you a government employee?" Norok nwng government employee de hinwi sao, nwng se hinwi sao, nini nokni borokno hinwi saya, nwng se. "Are you a government employee?" Nwng government employee da? Nwng government employee ya hwnkhe oro tick ta rwdi. Hwnkhe bini gana no oro ta kaisa naidi, "Are you an ex serviceman?" hinwi sawana. Hwnkhe oro bo norok tick ma ta rwdi. Abo hai. Hwnkhe tomungno norok chakri khai tongkha hwnkhe ba oro bo eko o jaga bo norok tick rwdi, tomungno nwng government employee wng tongkha hwnkhe. Eba nwng government employee ya hwnkhe oro tick ma ta rwdi. Hwnkhe oro bo obo haino nwng tomungno agi chakri khai phaijak eba chakri yakar paijak hwnkha hwnkhe oro bo nwng tick ma rwdi, eba kunu chakri khaiya nwng agi rogo phano kunu chakri khaiya hwnkhe oro tick ma ta rwdi. Hwnkhe omo paikha, omo paimani yagulo chwng tola thanai, oro nuknai. Oro bo haino hai nuknai, oro bo select the language for the qualifying exam paper. Oro bo select ma khlainai. Oro bo duita option tongo, Bengali eba Kokborok tongo. Hwnkhe nwng tongmani Tripura se ST hwnkhe oro Kokborokno select khlaidi. Bengali phano select khlai mano, obono mane nwng bo language bai nwng prefer wng, comfortable wng. Obo hai khe oro bo rwjak tongo duita option, Bengali and Kokborok. Hwnkhe chwng khe ST ba, omo bagwi oro Kokborok select khlaidi. Kokborok select khaimani yagulo oro save next, save next nuknai bini tola o yagra gara. Norok nukkhana, eko bo save next, o save next o norok sindi. Save next o sinkha hwnkhe tongdi, oro taisa save next o sinjukdi, save next o sinjukdi. Wngnai thang tongo. Save next o thangjukdi, loading choli tongo. Abo hai khe norok yang saka rogo norokni qualify rok tongo. Abo yang tei thang nangya. Oro save next o, next o thani. Save next, next o thani. Khaini ko save next tai ko bo save next. Save next. Download choli tongo, mane loading choli tongo ta. Tao thanai. Tei bisi kwrwi khe tamkha 31st o twi se. Anbai dakti dakti je apply khaiya korok, forester rokni bagwi, forest guard rokni bagwi apply khlaidi. Tei omo hai khe o edit option rogo norok thani language select khlaidi, Bengali eba Kokborok. Oro tei kunu file upload khai nangya do. Norok waisa se already khaijak hwnkhe Tei khaini oro taisa oro sai tongo photo, signature, PTC, caste certificate, oro tei kunu khaina nangya. Save and preview oro sinijak di, abo khe phainai, abo khe phainai eko norokni oro bo language wngwi thangkha eko. Oro norok nukha na je tamo se khe eko selected language for the qualifying exam Kokborok, oro Kokborok wngwi thangkha ta. Tei amo hai wng thangkha. Oro tei mungsa phano tei khaina nangya. Naidi o je wng bujak tongmani ni obo haino oro wngnai. Hwnkhe wngkha norok print khaina khe khlai mankha, obono final submission. Hwnkhe omo hai kheno obo forester ni wngkha. Hwnkhe tabuk chwng thanglaijaknai forest guard ni bagwi. Forest guard ni bagwi taisa thana hwnka hwnkhe norok back sini phano thangmano, ebo log out phano khaidi, ang khe oro log out khaisino. Log out khai kisa lerwi thangta, abo back back khai phano thangdi. Habwi di direct main screen o je jaga forester bai forest guard ni apply khaijak. Aro habwi di, ang kha hwnkhe oro log out no khaisino. Log out khaina phunuksino. Log out khaikha hwnkhe o OTP thanai ta, OTP thana. Kisa lerwi mano, omo hai tobo aswk somoi ni haiya. Ang khe log out khaina thangsinai. Omo hai khe phaikhe eko nahadi aro. Saching tang forester ni bagwi ripaikha. Tabuk hwnkha khe forest guard ni bagwi. Teisa oro view no thanglaijaknai. O view jaga thanai, view jaga sinsinai. Saching forester ni view jaga thangkha. Tabuk obo hai khe o jaga thangjaknai. Oro khe ang select khlaiya kho, tomung select khaijak khe to oro select hinwi phaio do. Ang oro select khlaiya kho. Select language for qualifying exam, oro select khaiya kho hwnkhe oro mungsa phano mung phaiya. Bengali bo phaiya kho, Kokborok bo phaiya kho. Tabuk abono ang oro select khlainai ta. Hwnkhe hai khe thanai, sajingo ang je sama haino, sajingo ang je sama haino oro thangnai, haino hai edit application thanai. O edit application norok nukna, oro no oro thanai. Edit application sinnai do, sinpai tola thanai. Edit application sinpai tola thanai. Tola thanai oro phainai select the language for qualifying exam paper. Nukha na norok oro bo. Select oro, select the language for the qualifying exam paper. Sachingo ang forester ni bagwi khaikha, tabuk forest guard ni bagwi. Obo hai kheno oro ang tabuk sinnai. Oro bo ang naidi oro duita option phaijakha oro bo. Saching je forester phaima hai, oro bo phaijakha duita option, Bengali bai Kokborok. Ang oro Kokborok, Kokborok teisa sinjaknai. Hwnkhe oro teisa save rwnai, save next, teisa save next, save next, next rwjaknai. Hwnkhe omo hai khe save next, teisa ang oro save next no save next rwjaknai. Save next, next rwmani yagulo teisa oro save next, next. Tei kunu phano khaina nangya do. Tei upload tei kunu khaina nangya, photo phata, document tei kunu upload khaina nangya. Eko naharnaidi oro nukjak hai khe. Eko select language for the qualifying exam Kokborok. Sachingo oro nukmani oro kunu phano kwrwi. Swijak kwrwi ta, sachingo kunu phano. Tabuk oro phaikhe. Eko oro Kokborok ni nukjak phaikhe. Kokborok, eko Kokborok ni nukjak phaikhe. Wngkha ta, success wngkha ta.